とっさに今の海老坂さんのお話を聞いて、ちょっと思いついたことをいくつか申します。一つは国民学校で良い子どもというものを教える。良い子どもというのは皇国少年、天皇の国の少年、皇国少年を育てるための、国民学校ですよね。で、日本良い国、神の国というその教えたってんですね、子どもに。で、おそらく今昨日ぐらいテレビによく出てた森首相、元森首相ね、彼は首相の時にですよ、日本は天皇を中心とする神の国であるというふうに国会ではなくて出言して、顰蹙を買ったんですけども、その森さんが今2020年のオリンピックの組織委員長で、昨日ぐらいテレビ出てたんで、そのことをちょっと思い出しました。彼はきっと国民学校の世代なのではないかと思います。二つ目はこの和田摘の中から引用されました。で、死の美学とか、それからよく死ぬことこそよく生きることといった哲学ですね。これはこのシンポジウムで必ず問題になると思いますけれども、このような死の美学っていうものを生んだのが日本ローマン派と、それから京都学派の哲学者たちでした。で、この2つの系統、海老坂さんは三島由紀夫もその系列につながるとおっしゃったけれども、このことを、1941年の夏のですね、近代の彫刻というシンポジウムで、この日本ローマン派とそれから京都学派の哲学者たちが参加して、このような、いわばイデオロギー、戦争に向かわせる戦争文化を作ったということをちょっと喚起しておきたいと思います。このテーマはこの進歩で取り上げられるはずですので。それから3つ目はですね、この和田摘の本、岩波文庫から今でも出ておりますけれども、その中には特攻隊、神風特攻隊で死んだ戦没学生の手記、手紙なども何点か含まれています。それでここにおいでのピエール・スイリーさんは最近神風についてかなり大きな本を出されているんで、後でちょっと発言していただくかもしれません。それから4つ目はですね、一番重要な問題提起は愛国心の問題だと思います。それでナショナリズムかパトリオティズムかと、これはものすごく大きな私にとって今一番大事な問題だと思っていますので、そのことについて申しておきたいと思います。結論だけ言うとですね、エスニックパトリオティスムってのは、ごめんなさい、エスニックナショナリズムに対してハーバーマスって人は憲法パトリオティスムっていうことを言ったんですね。民族性に基づく、この、ナショナリズムじゃなくて憲法の理念に忠誠を誓うということを新しい国民共同体のアイデンティティにする、それを憲法パトリオティスムと言ったんですが、私はナショナリズムとパトリオティスムをそういうふうに分けたいというふうに思ってます。ただこれは後、自分の報告の時も申します。で、特に清水生太郎に対して丸山正雄のは革新ナショナリズムだと、革新ナショナリズムのを肯定するというか、それが必要だと言ったというふうに海老坂さんおっしゃったんで、この革新ナショナリズムというのが今日本では、日本のいわば左翼にはなくなっているというふうに私は思っています。それでまさにこの民主と愛国というテーマ、民主と愛国、民主主義と愛国主義ですよ、パトリオティスムですよね、これの結びつきということをテーマに、民主と愛国という本を書いた小熊英二さん、今日大学の入試で、今日見えてませんが明日来ます。で、この小熊英二さんがこのまさに戦後思想を扱った、ただし小田誠まで入ってるんですね。この民主と愛国の重要なテーマがそれです。まさに
というふうに思っています。で5つ目はですね、小田誠は1932年生まれです。だから海老坂さんより2つ上ですね。そうですね。それでベヘーレンっていうのができたのは1965年ですね。でさっき私が紹介したこの近代主義っていうアンソロジーですね、これは1964年に出ているので、この中には小田誠は入ってません。したがって小田誠は近代主義っていうカテゴリーからはずれると思います。しかしも小田誠に関して重要なのは、さっきその国民主義っていう言葉をナショナリズムに関しておっしゃいましたけれども、この国民というキーワードじゃなくて市民という言葉をキーワードにした最初の人だと思います。市民運動ということでね、これを、大事なポイントだというふうに思います。それでこれ今日のシンポジウムの本当は結論にしたいんですけども、この戦後民主主義の生き残りですね、生き残り、これが私は2004年にできた九条の会だと思っています。で九条の会は加藤周一が多分イニシアチブだと思います。で大江健三郎に声をかけて、それで一番大事なのは市民運動として盛り上げるために小田誠を引き込んだことですよね。この戦後思想の光と影とは何かということについては、すでに今海老坂さんからお話がありましたけれども、私なりにですね、非常に図式的に言ってしまうと、戦後思想の光、これの影の部分、これをえぐり出したというか批判した、それが1980年代の戦後思想、日本でいうところの戦後思想だと思います。60年代ぐらいまでを戦後思想というふうに言ってるわけですよね、日本で。でその戦後思想の限界とか影の部分っていうのを批判する世代っていうのが後から登場するわけです。その一番最初は吉本龍明です。だと私は思ってます。で、吉本龍明、審査欲ですよね。そこから、しかし審査欲からポストモダンへっていう流れが生まれ、で、それが80年代の現代思想という言葉でもって日本では集約されるようになります。だから、戦後思想の光と影のこの影の部分を、ついたのが現代思想だというふうに簡単に私は整理いたします。で、この現代思想、日本でいう現代思想を代表するのは吉本龍明 でフランスでも戦後思想があったと言いました。サルトルに代表される。じゃあフランスの現代思想は誰かというと、一人だけ代表者が挙げればミシェル・フーコーだと思います。1966年に、言葉と物っていうのを出して、それで新しい、哲学っていうのを、一つのブームになった人ですけれども、だからサルトル対ミシェル・フーコー、丸山正夫対吉本龍明、これが戦後思想と、現代思想を分けるエンブレムっていうのかな、シンボルだと私は思っています。それで面白いことはですね、ミシェル・フーコーとそれから吉本龍明は、ほとんど同世代なんですね。ほとんど、同じ年に、生まれておりまして、で、2人が1978年だったかな、フーコーが2回目に来日したときに対談をして、それは活字になっています。フランスの戦後思想から現代思想にかけての人たちというのは、実は全員、ほとんど全員戦争体験というのをくぐっている人たちなんですね。アルチュセールでもロラン・バルトでもドゥルーズでも、あるいはレヴィ・ストロースでも、みんな戦争体験それぞれ持っている世代なんですね。ですから彼らこそ戦後思想だというふうに思うんだけれども、それが日本では現代思想として重要されているわけですね、という開きがあると。ただ彼ら両方、フランスも日本も同世代だということを小熊英二さんが指摘しています。これとても面白い、問題提起だと思います。それで、最後に言いたいことは、我々はフランスの戦後思想、大体、
翻訳を通して知ってますけれども、日本の今名前が上がったような人たちはフランスではほとんど知られていない、全く知られていない。その、穴を埋めようっていうのがスイリさんのグループドゥジュネーブの翻訳プロジェクトなので、それでスイリさんにまずお話をいただくということ、こういうことに出会います。 Alors, autant le dire tout de suite, moi je ne suis pas un spécialiste de l'histoire de la pensée dans le Japon de l'après-guerre. Et donc j'ai nullement l'intention ici d'évoquer devant vous des réflexions sur une question que je maîtrise évidemment bien moins que tous les intervenants. Ceux qui me connaissent ici savent que je suis plutôt un historien du Japon médiéval, mais que mes recherches m'ont souvent poussé à m'interroger sur les processus de fabrication de la discipline historique dans le Japon moderne depuis Meiji, et plus largement sur les processus de fabrique des savoirs dans le Japon moderne. Mais mes travaux qui vont dans ce sens portent pour l'instant plutôt sur la fin du XIXe siècle que sur la seconde moitié du XXe, donc je n'ai aucune légitimité particulière à apparaître dans ce colloque, mais je remercie néanmoins les organisateurs de m'y avoir invité. Et en prononçant ces mots, je me souviens que Kato Shuichi disait détester ce qu'il appelait les spécialistes de quelque chose. Et je me souviens aussi qu'à un colloque organisé à Cerisy, je crois que c'était en 1986, où je l'avais rencontré, lui-même s'était présenté donc en riant, sur le mode donc un peu de l'humour, disant qu'il était un non-spécialiste. Et il disait que sa seule utilité était d'exercer un regard critique sur notre monde. J'avais trouvé la formule assez belle. Cette réflexion m'avait à l'époque frappé, mais j'ai compris plus tard à quel point elle était centrale pour Kato. Alors évidemment, je n'ai pas la prétention d'avoir la même ampleur de vue que Kato, mais si vous voulez bien, aujourd'hui ou demain, je serai un peu le non-spécialiste ici. Donc si les organisateurs de ce colloque ont bien voulu m'inviter, c'est parce que j'ai pris l'initiative de mettre sur pied à l'Université de Genève, où je travaille maintenant depuis une dizaine d'années, mettre sur pied donc un groupe de chercheurs, assembler un groupe de chercheurs suisses, donc ils sont sur un projet de traduction en langue française de textes qui ne relèvent pas de la fiction, mais qui sont des textes de critique politique et sociale. Et nous avons publié l'an dernier, chez l'éditeur Les Belles Lettres, donc un ouvrage qui s'appelle, qui s'intitule donc Le Japon colonial, les voies de la dissension, 1880-1930, dans lequel nous avons donné la parole à quelques auteurs japonais qui ont autrefois tenté, chacun à sa manière, de s'opposer à la folie impérialiste qui conduisait à terme le Japon à la catastrophe. Et nous avons ainsi traduit en français quelques écrits de penseurs comme Fusawa Yukichi ou Yanagi Muneyushi, qui sont plus ou moins connus en Occident, mais aussi des journalistes comme Ishibashi Tanzan ou des universitaires comme Yoshino Sakuzo et Yanagihara Tadao, et puis également des militants comme Ueki Emori, Kaneko Fumiko, Fuseta Tsuji, Yamakawa Kakikwe. Dans notre esprit, il s'agissait de montrer par ces écrits, mis à la disposition donc d'un public francophone, qu'il avait existé au Japon, aux époques Meiji et Taisho, une forme de résistance au discours convenu de l'État, dans un contexte parfois difficile, face à la censure, face à la pression sociale, face au conformisme du temps. Et il s'agissait pour nous de redonner la parole à ceux qui autrefois au Japon avaient eu le courage de s'opposer et de dire non aux orientations politiques de l'État impérial. Nous avions donc, d'une certaine façon, deux objectifs. D'abord, montrer que la société japonaise était autrefois moins monolithique que les discours en Occident veulent bien le dire, car il faut toujours, en Occident, en Europe, se battre contre la présentation convenue d'un Japon autrefois autoritaire, souvent d'ailleurs toujours autoritaire, monolithique et conformiste, qui ignore le débat d'idées. Cette représentation du Japon qui domine en Occident encore aujourd'hui, en tout cas en Europe,
finalement colle à l'idée qui était déjà présente chez les sociologues allemands de la fin du XIXe siècle. Je pense par exemple à Tönnies, qui opposait donc les sociétés individuelles, individualistes, la Gesellschaft, et les sociétés communautaires, la Gemeinschaft. Cette idée, qui est une idée qui surgit à la fin du XIXe siècle, structure encore, pour partie, les visions qu'on peut avoir en Occident d'une société comme le Japon. Ça, c'était le premier point. Et le deuxième point, c'était de montrer qu'il existait autrefois au Japon des intellectuels qui n'étaient pas uniquement préoccupés d'œuvres fictionnelles, mais qui étaient capables de se coltiner à l'analyse douloureuse des réalités, parfois difficiles, de leur propre société. Parce que ceci pourra peut-être vous paraître étrange, mais en Occident, en Europe, on connaît du Japon des poètes, les romanciers, les cinéastes, les architectes, les designers. Mais les penseurs japonais sont très peu connus, voire pas connus du tout. Et les traductions, même en anglais, sont extrêmement rares. C'est comme si l'Occident avait fait l'impasse sur la pensée japonaise. En tout cas, l'Europe ignore largement le Japon, et ce n'est pas quelque chose qu'il faut porter à son crédit, bien entendu. Il y a, comme l'a dit parfois Miyola Nobutaka, il y a une sorte de rapport asymétrique entre l'Europe et le Japon. Et donc, c'est d'une certaine façon, pour combler ce rapport asymétrique, que nous essayons de mettre en place ce projet. Donc, notre idée était de battre en brèche, à notre modeste échelle, évidemment, les discours dominants en Europe. Et ce livre a eu un petit succès d'estime qui nous poussait donc à... la critique a été plutôt positive, à persévérer. Et donc, nous avons décidé de travailler cette fois sur la pensée japonaise d'après-guerre en présentant donc au public francophone quelques textes majeurs et critiques. Alors, chacun sait ici, bien sûr, qu'à la suite de la défaite du régime impérial militariste et du mouvement de démocratisation de la société après-guerre, le Japon connut de vifs débats qui durèrent jusqu'au début des années 60 sur la nature et sur le succès des idéologies nationalistes dans la première moitié du XXe siècle. Ces débats ou ces polémiques qui agitèrent la vie intellectuelle permirent sans doute d'expliciter avec une certaine lucidité, je crois, le récent mais désastreux passé de ce pays. Car j'insiste ici, les textes que nous avons lus et que nous souhaitons publier en français sont tous, chacun à sa manière, d'une grande lucidité. Lucidité qui, me semble-t-il en tout cas, ne serait peut-être pas si évidente si nous devions nous replonger dans les textes de l'après-guerre publiés en Allemagne ou publiés en France, où pourtant on fleurit de soi-disant traditions de critique universelle. Faut-il rappeler en France, par exemple, qu'il faut attendre les travaux d'un historien américain, Robert Paxton, au début des années 1970, pour commencer à affronter la réalité du régime de Vichy, et qu'il faut attendre 1995 pour que la responsabilité de la France dans la déportation des Juifs pendant la guerre soit admise au plus haut niveau de l'État. Donc, les intellectuels japonais de cette époque, de l'après-guerre, ont su, je crois, avec des limites qui évidemment paraissent évidentes aujourd'hui, mais néanmoins avec une certaine vivacité, offrir à la pensée de leur époque des remises en question salutaires de ce que Tosaka Jun, par exemple, appelait avant-guerre l'idéologie japonaise. Alors, notre choix s'est porté finalement, non sans mal d'ailleurs, sur quatre études de quatre intellectuels japonais majeurs de l'après-guerre, qui sont très mal connus en Occident. Alors, Kato Shuichi, un petit peu plus que les trois autres. Donc, Kato Shuichi, un texte de Kato Shuichi, un texte de Takeuchi Yoshimi, un texte de Hashikawa Bunso et un texte de Tsurumi Shunsuke.
Ces études portent sur le jeu des influences intellectuelles occidentales et nationales dans l'histoire du Japon moderne, sur l'importance du courant asiatiste dans l'idéologie impérialiste, sur le rôle et l'analyse du mouvement du romantisme japonais d'avant-guerre et sur la responsabilité des intellectuels dans la guerre. En entrant plus avant dans la pensée japonaise moderne, il s'agit de montrer comment, au-delà des différences de contexte et de connotations exotiques superficielles, les intellectuels japonais se sont inscrits dans un combat pour exercer un regard critique sur le monde auquel ils avaient été confrontés et auxquels ils allaient être confrontés dans les années qui suivent. Donc les quatre textes que nous avons choisis, c'est donc le texte de Kato Shuichi sur l'hybridité de la pensée japonaise, non Nihon no Zashubunka, un texte de Tsurumi Shunsuke sur la responsabilité des intellectuels dans la guerre, Chijikijin no Senso Sekini, un texte de Ashikawa Bunso sur l'introduction à la critique de l'école romantique japonaise, Nihon Roman Ha Hihan Josetsu, et puis un article de Takeuchi Yoshimi sur l'asiatisme japonais, donc Asiashugi. Ces textes n'ont jamais été, à notre connaissance, traduits dans une langue occidentale. Ils ne sont pas nécessairement les plus représentatifs de la pensée d'après-guerre. Mais nous les avons choisis à la fois pour de bonnes et de mauvaises raisons. Il nous fallait évidemment, pour des raisons éditoriales, que les textes soient d'une longueur raisonnable et à peu près identique. Et nous avons choisi par ailleurs de ne pas reprendre en traduction le texte de Maruyama Masao publié en 1946 sur la psychologie de l'ultranationalisme, tout simplement parce que c'est un des rares textes de ce calibre déjà traduit et publié en anglais et en français, et donc déjà disponible. Donc nous avons choisi ces quatre textes parce qu'ils abordent de front l'idéologie japonaise d'avant-guerre, celle du moins qui fascina les élites intellectuelles à travers les courants romantiques et asiatistes, et parce qu'ils posent la question du rôle de l'idéologie dans la responsabilité des intellectuels devant le nationalisme et devant la guerre. Nous pensons qu'ils permettent à un lecteur occidental francophone, donc, de passer par-dessus la barrière d'un exotisme de surface et d'avoir accès à la puissance critique de la pensée japonaise telle qu'elle se déployait dans les années d'avant-guerre. Et tout à l'heure, M. Ebisaka Takeshi appelait donc la puissance de la création. Moi, j'utilisais l'expression de puissance critique, mais je pense que c'est la même idée. Pour que le lectorat francophone puisse tirer plein profit d'un pareil projet, il faut évidemment expliciter ces textes, c'est-à-dire à la fois les replacer dans leur contexte historique et intellectuel, présenter leurs auteurs, mais aussi traquer dans le texte lui-même tout ce qui est allusif, tout ce qui était peut-être évident à un lecteur japonais des années 1950, mais qui n'est plus du tout pour un lecteur français des années 2010. Et c'est ce travail, évidemment, de mise en place d'un appareil critique sur ces textes que nous faisons actuellement. Mais pour que cette contextualisation puisse parler à un lecteur étranger, il nous est apparu aussi naturellement qu'il nous fallait aussi y ajouter la dimension critique propre aux intellectuels et aux spécialistes japonais d'aujourd'hui, c'est-à-dire évaluer la mise à distance de ces textes par rapport aux questionnements intellectuels, évidemment en fonction de l'émergence de nouvelles générations. Donc, relire ces textes dans le Japon d'aujourd'hui a-t-il un sens ? Les mettre à disposition d'un lectorat francophone est-il d'une quelconque utilité ? Évidemment, nous pensons que cela a du sens, sinon on ne ferait pas ce travail. Parce que de nos jours, la lucidité n'est pas toujours la chose la mieux partagée. Et je citerai deux exemples seulement. Quand Hashikawa Bunso, qui lui-même fut fasciné dans sa jeunesse par le courant romantique japonais, explique que pour comprendre les choses, il ne faut pas se contenter de ce que dit le texte, mais tenir compte de l'expérience de sa lecture dans un contexte particulier, ce qu'il appelle les mentalités intérieures, et se faire le critique de cette propre expérience, je crois qu'il dit là des choses qui sont très percutantes et qui vont bien au-delà de la simple question du romantisme à la japonaise. Et ça, il le dit dès 1960. Donc oui, les intellectuels européens ont, à mon sens, quelque chose à apprendre de quelqu'un comme Hashikawa. Quand, par exemple, Kato Shuichi réfléchit en 1955 sur les composantes de la culture japonaise
et propose l'idée d'hybridité. Cette idée est totalement neuve en son temps. Mais aujourd'hui, quand on lit les historiens, c'est un vocabulaire qui est commun partout. On voit de l'hybridité partout, même, on en voit même trop d'une certaine façon. Et quand Kato Shuichi refuse le concept de modernité déformée, déformation de la modernité, il entre, moi je trouve, de façon tout à fait étonnante avec les historiens du Japon des années 1990, pour qui la modernité se construit comme une grammaire. Là, je renvoie au fameux numéro spécial de la revue Shiso, Kindai no Bunpo, et notamment à l'article de Carol Gluck, dont je crois tout à l'heure Monsieur Narita va parler. Donc il y a, je pense, des résonances qui sont tout à fait étonnantes. Et puis il y a d'autres résonances aussi qui peuvent entrer en, enfin qui pour moi en tout cas sautent aux yeux, comme celle par exemple avec un sociologue israélo-américain comme Eisenstadt, qui explique donc qu'il existe ce qu'il appelle des multiple modernities, donc des modernités multiples, une pluralité de modernités, et que d'une certaine façon l'expérience japonaise nous le confirme. Donc oui, Kato avait quelque chose à nous dire de l'expérience de la modernité. Mais en Occident, on a été sourds. Donc, si Hashikawa, si Kato, ou si les autres avaient écrit dans une langue occidentale, c'est-à-dire avaient pu être compris en leur temps par des intellectuels occidentaux, ils auraient pu peut-être faire gagner du temps à tout le monde. Je dis peut-être, parce que rien n'est jamais sûr, bien sûr, et que les traductions, par exemple, de Maruyama Masao en anglais ou en français n'ont finalement eu que très peu d'impact sur les intellectuels occidentaux. Mais on voit bien que les intellectuels indiens, qui sont à l'origine du courant des subaltern studies, par exemple, ont connu pareil succès dans le monde universitaire international parce qu'ils pensaient et qu'ils écrivaient en anglais. Que se serait-il passé s'ils avaient écrit en bengali? Est-ce qu'on parlerait d'eux aujourd'hui? Ça, c'est à voir. Et pourtant, la profondeur de leur pensée aurait été la même. Et donc, on voit là surgir un autre paradoxe, qui est celui de la globalisation, qui nous contraint évidemment de plus en plus à penser dans des catégories convenues. Donc, il y a une forme d'appauvrissement. Alors, l'idée de ce colloque qui a été proposée par mon ami Miyola Nobutaka et par Nicolas Mollard, qui est membre du groupe du Genève et chercheur à la Maison franco-japonaise, avec la complicité du directeur français de la Maison, M. Christophe Marquet. Donc, je les remercie vivement en mon nom et au nom de toutes les personnes impliquées dans cette aventure. Ce colloque va nous permettre, en effet, je pense, de mieux comprendre les enjeux actuels de ces textes, d'écouter, de réfléchir au contact de nos collègues japonais, de les interroger, le cas échéant, ici ou ailleurs, de manière à serrer au mieux l'édition critique de ces textes en français. Nous serons en tout cas, enfin, c'est en tout cas moi-même, à votre écoute pour mieux apprendre, pour mieux comprendre et éventuellement vous questionner. Nous faisons le pari peut-être absurde que les intellectuels japonais de cette époque nous disent des choses qui peuvent résonner dans les oreilles des lecteurs francophones d'aujourd'hui. Parce que la pensée d'après-guerre japonaise traque à sa manière les discours convenus qui légitiment une époque où le monde bascula dans l'horreur. Et que cette horreur n'est pas que de l'histoire lointaine. À l'heure, évidemment, aujourd'hui, où les bruits de bottes un peu partout dans la région nous rappellent que rien n'est jamais acquis, que la paix reste un combat, qu'elle n'est pas intangible, qu'elle se construit. Au moment même où les médias occidentaux, en Europe en tout cas, laissent entendre que le Japon aurait un problème de mémoire concernant la guerre d'Asie-Pacifique, que le Japon serait amnésique, c'est-à-dire laissent entendre que la position quasi officielle du gouvernement japonais actuel reflète finalement celle du peuple japonais dans son ensemble, nous ne dirons jamais assez que non, décidément non, les Japonais n'ont pas plus de problèmes avec leur mémoire que les autres. Les Français en ont une avec la guerre d'Algérie, par exemple, les Américains avec le massacre des Indiens ou l'esclavage des Noirs. Il faut donc aller au-delà des apparences, voir d'un peu plus près ce qui se passe et on constate, je constate dans le cas du Japon d'après-guerre que dès la fin de la guerre, des esprits éclairés, ce que nous allons traduire, surmontrer la complexité des choses et d'une certaine façon montrer la voie
d'une critique efficace. C'est donc avec un grand plaisir et beaucoup d'attention que je vais écouter nos collègues japonais pendant ces deux journées, et je vous remercie.